Pamiarsa, pinaka usaha antuk nangiang malih perekonomian Bali, risampun kalih warsa kaon potensi UMKM patut katincapang. Silih tunggilnyane malarapan nincapang kawagedan para angga UMKM mangda sida masaing ring pasar nasional wiadin internasional. Kepala Dinas Koperasi dan UKM Provinsi Bali, I Wayan Ekadina maosang, malarapan KPMD puniki kaaptiang sida nincapang pangweruhan para angga UMKM ring sajeroning nincapang kualitas produk mangda sida masaing ring pasar global. Kelas Perempuan Maju Digital sida kalimbakang antuk ngawewehin kawagedan para angga UMKM, tur sapisanan nincapang kualitas produk antuk sida masaing ring pasar nasional wiadin internasional. Anut saking data Dinas Koperasi dan UMKM Bali, wilangan UMKM ring Bali warsane mangkin kantos bulan Mei langkungan 11 unit. Raris ring warsa 2021, wenten langkungan 11.000 unit. Yening saihang kauningin nincap 28.000 UMKM utawi 6,4% saking warsa sadurungnyane. Selain saking soroh usahanyane, kauningin pinih akeh limbak ring sektor perdagangan antuk penyatakan 1.000 unit. Raris wenten industri pertanian langkungan 30.000 unit, industri non pertanian langkungan 60.000 unit, miwah wenten aneka jasa antuk langkungan 30.000 unit. Bali Post nguningayang.